Dwi a Dotty wedi dod i weld ein ffrindiau yn y feithrinfa heddiw. Dwi wrth fy modd yn cael dod yma a chlywed pawb yn siarad Cymraeg. Mae Dotty'n hoffi dod yma hefyd, ac mae hi yn hoffi cuddio. Ble mae hi wedi mynd? Neu di fe helpu i chwilio? Dotty? Dotty! Ble wyt ti? O, dyna ti. Rwyt ti ar y llawr. Rwyt ti'n cuddio yn y coed. Lle da. Da iawn ti. Mae Dotty yn dda iawn yn cuddio. Dotty? Lle wyt ti nawr? O, dyna ti. Rwyt ti'n cuddio tu ôl i'r goeden. Bipo! Mae'r goeden yn dal ac yn denau. Lle cuddio da arall? Dotty? Ble wyt ti nawr? O, Dotty! Rwyt ti ar ben y shed. Sut est ti fyna? Wyt ti'n gallu dod i lawr yn saff? Aros di yna, Dotty. Dwi'n dod i dy helpu. Hwyl fawr, bawb!